here we are again. Isok kami, ritig kami sa luhok na, hami na sa ripik. Paparan ni opong namin. Nanayang magbuot, tulikod ang hami di baga sa tikyon, dinautakas sa amin. Jong-jong. Dito nga ni alaman na marapang na marjulo, di julo si baga dito. So nari amang, mangilu hami ito hamu, amang pargulang pagkosi, asa parjulo majo, ay duga-dulong majo, tomat ka na martuwa di bata. Mula tu mamang, alu koy, alu hokma, tu sahala ni amat karaja inata soribel. Mula tu mamang, alu koy ni, alu hokma, tu sahala ni naliat nalulu dison. Ang giyat, tumbasa amat karibata, rap, satahi sa ulo kami, mangilo pasu-pasu sa namat karibata, ang giyat di basahati, tuwana do parmen namin. Laos sonari pe, bamama. Hidup na tua-tua siya juru mula-mula siya juru mula topa. To binitaw to kapanatapan sa sagala. Bahan marihami ko kang mula-mula. Kalukudok ko kang sopa. Ihutot ang dok ko kang sahala. Di nautakas. Macalo pasul-pasul para bagason. Anak dok permain namin. Ang giat maramula gabi. Maramula horas. Di nang masud bahan men otomata na mas di bata. Dohot tu sahala ni aliat ni alulurison. Ang kiat di pasah amat tadi bata anak na marsahala di anak dok permen nabi tu akarin mang itu ba mama Mula di mama ay bagkoy kudang na pangilo kami. Sunari be, bahan ma kudang mga liyati. Ang liyat itong liyat para horasan, liyat panggabihan, liyat akadalan din sila sa niroha. Ihami ito akarin na nagututupakon na mata na matuwa bata. Ala ni, Panginoon namin tangyang namin, di baga sa tikiyo, damama.
di anak do permen namin tu julu mah do ang ginamit o pulsibi julu mah oh yun jadi di baga tikyon nang baru hak mahami hami akan ada dua muna lau pasatu meme nauli meme dari ketua muna anak dok perwenang ang iya tua karinya mangihudon boy jumpa akana di jalan muna jalan dako akana di luar muna jalan jumpa mak tua ka arinya mangihudon nasa sata tu dulu kamu sata tu teruan nara maka tujuh kau mengabung tutur tupakon ni alamat tanga martua di bata itu matoma ni keluarga muna oke dia mau amang para musik nami ala neng bodoh hak mana hami pas hatu meme tu anak dok parumen nami dama musik nahuka
berbobot pak. Isok mahita. Marbarin kita isok. Isok nung isok kami riting nakahula-hula muna. Lumobi mak, di na makalason, di na magdalo paso-paso para bagason. Anak do parmen namin. Isok narak makalason do di hida di amok kaburu namin. Dia kabiri ibibiri namin ang simadua di buru namin. Jadi Panginoon namin ito muna dia mo kaburu, dia mo kahela nang dia kabiri ibibiri namin nang simadua di buru namin. Di bagasatikyo asara makalasok kita. Sunari be asaro mahamuna boru beri ibibiri namin nung maradi kami manjalo haroron. Aparadi daga sa maluguton. Iba di siyana, pamusumasuon ni lahi doon ng paunami ang paradikyon. Buhay kami, ro riding aka paboron muna, nalaw, mga rupi, ulot na di ba sa senadyon. Mga musik kami, ison ng ora mami nalaw manupano, baka hulawan na mo sa loob na, kay kalong masuk program na tusi. Lasro ibadah namin, lasro tubuh namin. Tinaruhang mo na bunubahami, totongdo ibasatamu siyan nasa nanyula di takamu. Di dok na dua-dua, niuturo daka-daka balik di ibing-ibing. Di naman doktor hami salud na hula-hula muna. Roro ang manubahami. Dia takas dobe kamu maduhak jadi. Ope bersama materi bata tu akari magito song na dokumen maludu. Ang giat di lehona materi bata. Di dagay materi bata. Garabenya nyula di hamuna siu na bina. Turigana kabakabahan muna. Turigana kapasaran muna. Tumanang ape dula mo akari na mangiudon. Menjadi may batu wata. Ulot tadi bagasan tikyo. Dihita naman hula-hula anak ko. Hami ko na suhudon, lumabila ka muna boro namin.
Ido marcorsi sera suhudo doita di ulotta di bagasa dario. Ope nara mangiro maita di paling tuluni para pumuanta di bagasa tikyo. Amang para buur kabuti. Ido na dua binawa tiyo binat panuhada ba masih tiyo baru matwasa. Biasa nami asa hujalo hami haroro muna ay nung di hami para kende ngomo lau majalo haroro muna so ni man sa Panginoon nami Tuhan muna hula nami hula berasa na niyabangan na sa sirikala ay kurang nami lau manungunomu raja di hula nami bain musik panungunomu. Kirma boki bahul mabat salongan.
Firma to di mo namang baru lucu-lucu ma akapang omongan. Asa emes na batua ma perlingko man siguro. Di batama sila tua, sa luhod na mahita di paroro. Itu ne bilang muna nato ke tulang, luwag ka na tulang namin. Nung matong las roni gayan namin, las roni to di namin. Dia kabar boypil ne bilang niya ka na tulang namin. Lau di hami di bagasat tikyo. Ope basama matari bata to karin mengudon. Dito kaya matari bata kagibanyan nila sudah pinahan dia mo tuligan ka pangabang muna. Tuligan na kamasarya mo. Asa buo niya ka ulo nauli, niya ka ulo nalikan dia haromar haronan. Buo na lumikulang, niya ka daliba boy piri. Bono muna, lawang na namin kahami para bolo muna. O peso pado na dito masaron namin. Asa bago na naman hatulur na marubian. Horas ma, hami sa duhuna para bolo muna na madjano para boy piri na bino muna raja nami. Lam tu kerja nama dia muna raja di ulo nami. Nama bodoh nama lecir ko di mana.
Manggur disuruh Oh. Oke, si mami kam. Ngara di retanami hamu. nunga be manggur Jadi sumni ma di hamuna raja di hula-hula nami kena tulang nami. Tung sudui ma muna bandoi hami. Tung sumni be di bagasan tikyon di dulu-dulu ni arupan. Lalu pasal tami la panganang muna raja nami. Dang nama kodi kami. Ordo binabuhi di bagasan tikyon na arutan pasal tami. Raja nami. Molo tung dinahurang di baligana. Kurang dijaga na raja nami. Dalam muna mata niya untuk mata di bata. Asa buit lang ka rin namang iuto dito na mata di bata di hami. Kaya na nula sudah pinatulingan na kapangabahan namin. Tulingan na kapasarian namin. Asa buit niya lubi jagar. Lubi kurang lubi jagar si panganon. Pasaton namin labangan ang muna raja nami. Asa pa muna mo didagay muna sa gara matong dibuhi. Si balaw maipulo mo di muna si baniak kaluhuni. Asa song padot niya daw tumasyon namin. Bagot na marhado dulot na marubian. Oras mamok karaja namin natulang nang dia muna sa loob na rombongan na majalok na mga to si panganon na bawat pahami. Diala na matugad diyan na dihan para galingong muna ng mga diyan sila. O di maraja na. madudu Kadalang mana siya.
Okey, buat deketin itu. Marga barasa. Mabuan ni dahan las. Asalas mabadan utun dimuna kung gumani di bata. Aku ni dohot deke semudur-udur, deke sahat, deke studio. Saya sahak matu panggabe perhorasan. Sebelum itu torua mahamu amang baru. Dina martaba-taba ka holong marah hulai-hulai. Tungso nopel zamang baru. Dalam tak patupang ni dikir dalam nami bertanian di asa dapat tapakan nalobak kamu tu mangihun. Asa dohoron nami masawan hatal matua. Sititip masih hopa golang-golang mapangaruna. Tungso nopel zamang baru na boy besar tami dalam sedek studio. Segodang ma akabina suna. Iya, jalak kita. Kakak. Dia panorobini. Macam masuk kamu saja orang Tuhan. Saya yang dia itu tuh saya selak-selaknya Tuhanmu tercuma pacar yang mula tujuh dasau. Ison dekin itu rangga om manedo na dekin si budu-budu dekin akio asara udur kamu tujuh tujuan uhud dapat akan nakio merok pacar dia nakio mah mulai sedih berada. Iya, madu tu. Namal yang kamu dalani. Baik kamu jodalan non, dia akan nama kaholongi ka. Ama nami doa ina nami. Lunga rade hami majalo haroromuna. Sonari Roma hamu amang parmusina. Kamu jo masih tahu partu saja.
Buas ada. Pengumuman PPR HKI. Dia madisalu swata panggilan di pangido rohanam na po ya muna pengantin baru asa dibuka anu dililiti ada muna tuan anak dua titik-titik iyo di pangido kumono kau baca kemana beramuna do pakai muna dia mat satu swata lau di muna songo narong do buah kami sa odi Petit pion, kurang makan kau. Kita mesti di senawelu di amuna hasunton. Ya semarohani beramuna roh kedimuna lama taruh. Itu cuma kesatu nami. Nah. Uli nang di nami, saluhut na. Diwan hamuna si dua muna marhidi FD pamusia di tuata so tanyang tayo itu sayang dia keluarga bahagia anak tahun keluarga kejuruan tujuannya dong atau diliditi adorna tujuan anak tua berbon diwan hamu kasih dua muna kang tarbalos sami amang inang saya tuata kalau hamuna kalau sudah kena uli dari enggak, memang muna wan. Kalau nanti musim kami, minggu kalangan nama mereka mau mabang na operasi. Hatana mang beruru ke kamu, oma inang, oles inang ni beru do gedo na muma, oles inang ni beru do gedo. Oma oles inang ni beru na muma, Di boru. do osoma turuan na muma. Tidak soni ma dia mu ina. Dia murah janami. Omma di berkaca tikyono pasatami dua mulus di boru. Inang ni beru, Do turuan. turuan. Tusong ni do ni nangon. Las maro di beramuna. Las roni do di muna. Molo dia kena hurang inang. Natulang ni anak namion do kamu. Geleng muna ro. Ayo ko na dua anak amak rere anak do bere. Madu tu. Jenampe di berkaca tikyon. Mulu tumpi bere muna anak namion. Anak muna do totong inang. Ope dia muna inang do ya katulang nami.
dia kena hurangi dia lah muna matang yang tu mata di bata angkia tu akarin memang udo jumpa kana ujalai hami dia ko akan hulului hami asabui dia kaulo nuri dia kaulo naringgan nelu bisangap lu bijagar hamuna raja di hulu nami pasangapun nami tungsong ni pion dinangon las maro di badan muna las hon itu di muna so pada nada tu masih dorong nami asabego dan nomor 1 dulu nomor rubiah ora semahawinang tulang nami hamu nama jalo ima ulos di boru do turuan do pasat tabi tu hamuna jana juga dia lumumi dia kaberemon dia kahilamon na hami na pasato silu bo di mai ina wala ade jalo mo isakit kerbe mas nagai pihir karena ya sotik namo Ensyar langsung yang teberi otubiwan oh ida hema baga namrada papa ayo bagi uli ta toba tatapa suparapat uli ada toba sokoni ada papa opa ada papa ke karu iyo karak ne uli masulia iyo surat dia ulang barang lah oke iya Duduk mo, tahan kayo bigyan lahat niya. Ima tutu dihamu perguruan nami. orang tu lah Setelah anak kaning bere do amat do anak do bere do anak do nang ibebere. Sonari pingahu jalo be si pirpirinang ima sinamokmu. So si pirpiri matutupir matod dini helak tu nang burukku sudia kabereku pinopar nihal ang baru idakku. Sedi kom itu hadenang murah rezekimu di pangarotoni. Madutu Ya tema dihamu helak burukku. Madutu yo jadi mula tema di Raja Mangguna perjolo lulus nama Rabon ima oles inang baru negijang itu turunon oma oles penantum alau menantum akas sudah aka persaulian lalu ison oles celekai ala kasiran sian natoras doruna baru oles peralang papaton ima mengalap aka lauli aka sudah aka nasusuna muna aka senamok muna baru perpodi adong mason oles pertaniangan mulai dihamin di pak persodipin nena alanga berjolo udah nahinan itu artinya jadi dasar orang nami mak tubuh lak mau suruh cengkeru kela nami kan anak beru nami tubuh anaknya tuhun beru jana anak mau buka baju nami madutu iya rokok mah horas tuh horas jual sekali ya tanda pak ada jaloko enggak jual kan kok enggak oke mudah-mudahan kok juah turun kali. Mading. Pindah, Pak. Iya. Julu lagi tiar asa tiar ma aka parnipi untuk pagabe pehorasan di hamu Raja Mangburu nami lunga sahak buru nami gabe permemuna jala anak muna gabe hila nami Raja Mangburu dibuat kami doson oma beras pihir asa katana pirma toki bahul-bahul macolongan pirma to dia Mangburu nami saluna lucu-lucu manang aka pangomoan dibuat kami doson tiba-tiba mulut kami pindah pahkorna asal tiba-tiba aka pagabe pehorasan persulian marhite tangi yang set dibata dibasah di dalam Raja Mangburu nami ipasata mi doson tuhul-tuhul asalam sadana hita marsiwohot tu dibata doa marhula-hula berburu ini artinya dua kami doson omok kembal inganan lau pacari asahaduan masih te kembalon pasatamu mah aka si zaman tangan muna tuha hula-hula di soni wa kami do pisang mananggau
Sasa tunggino mak persaluran panggabian perhorasan dia muda sama guru nabi. Ima tuturut namin. Dua kami lo bangison om masih pai lohon. Asalam lohon aka gabi dihita. Doa asa ngapon marhiti tangiang tudi bata asa tabak pasu-pasu dia muda sama guru nabi. Ima tuturut namin. Iwa kami no tepu om ada jalajana sudi menarbok kamu sama guru nabi. Tung somanope nga tungki sausis niwa pernah apa mula tadi bangun asa lam tabak ka pangkaben parhorasan dok tonggi ini pernah apa tuh bangun Ima tutu. perhudi sahali ibu kami deson mano anggon mababadita mon gawe barita nauli dia mang guru nami asa gira guru nami bungo asa lalu balian dok hela nami jala bertakwa tetap waktu don jam 3 jam 5 jadi kira-kira hortoda bungo bereng sematuam. Lalu lumo bima sungguh apa? Do oma. Jadi ima horatip kina. Oma membajita di hamuna sama guru nami marga semua ora. Asa dohono nami lagi kata papa. Asa tupak modalan si berpara. Pertengahan dan bunga mulu. Diudata sadarion. Menumpak batu dan dibata. Leleng mahita mangulu. Ima tuturut namin. Asa emis kedua sama perlingkuman di Siboro. Di Batama tua, saluhut nama kita di Parolon. Asa saat disuruh satu botean 3 ras. Leleng mahita mangolu, horas jala saat maju panggabian. Ima tuturut. Horas jala kita. Ada kotor dor. Jadi kata silubayan. Iya. Oh temen. Gokarina. Oke, horas sama guru. Nah, bagi kamu Ulus pasamot sito rapu gejang gasi gejang rumah mamang torok ina parmuna Ima tutu. nasamot nadinggen nasamot naulimon di hal amang bauku gejang kurmu amang bau nalama perburuan yang nakaderek koda amang ko Ima tutu. ate mak tepay manakku. Jadi semua lima amang buruh ison rodo kami ima mabuan ulos lima songon ulos pasamot amang buruh ison olah tema perjolo taduk tutuhan tam badi dia dobe dia amang buruhku gajam ni umur agiat matutu marhiteon dia sasahak ni parmenmon guru nami agiat may amang buruh si buat tuan si wala si roha maliho ya amang buruh pepeng sa rumah tua ma amang buruhku ang kiyak ko mangulu amang buruh ya kapay dibunton sa luhod na aka bere namin ng guru namin yun niyokte amang buruh ulos na gadyang agya matitu gadyang mga barita horas gadyang barita gabi di hamuna sa luhod na pamuruan namin laso mani gadyang mga umur amang buruhku ulos si torok rambu di matutu agya masong torok ni rambu uloson amang buruh pinopar muna pinopar niya kabire namin ipunin niya yun asa ang giat matuhon anak Tuhan boru dawat lain namin ang giat matuhos wasangap asa iwalastikon pi amang boru wastikon asa warga sang utang namin dalam tayang namin lang mamereng amang boru ko dinilay ni uloson ang di asasat namin yun amang boru dan tangan namin ang giat matuhon marikitiwan pasat ang boru ko asal sarmatua amang boru ko so kodi masih dohon namin amang guru sikat sa mga mati amang guru jadi para musik namin naik pasaton nama ulang pasaton baik kamu mga musik na kumpartisik papakili ito
Iya, matutup. Oras. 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 Iya, matutup.